أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Мехкахой, вӀашагӀкхетар Дала ший беркате долда вай. Вайна ма харра, вай ГӀалгӀай мехка, кхы мехкашка а, ну, къаьстта вай бувцаргбар вай гӀалгӀай мохк ба. ХӀана аьлча кхыча мехкашка хӀара нах, дийшача нах, кхычар шоай мехкашкара хьалаш шоаш нийсдаьд, хьадеш а дешад. Вайна ма харра, вай мехка Ӏаламнах башбаьнна цхьацца хаттарашкахь. Цу хӀара Ӏаламнаха тӀехьа латташ бола нах, уж шоайла башха а баьнна, къувсаш латташ хаттараш да. Хийла наха керасталаш дӀатӀахьатӀадехкаш, иштта башбаьнна. Хьарам да, хьанал да, дича бакъахьа да, ца дича бакъахьа да, харцахьа да, нийса да яхар дӀадаьнначул тӀехьагӀа, бусалба ба, кераста ба яхаш, вӀаши башбаьнна цига дӀакхаьчад вай къаман юкъера хьал. Мехка мел вола саг орцагӀ вала везаш. Дийша вар, дешанза вар, хьаким вар, хьаким воацар, паччахь вар, паччахь воацар, эггара хьалха паччахьи муфтий орцагӀ волаш. Шоай личный амбицеш йита а йита, шоашта личный хинна долаш дола халахетараш дита а дита, дина болх хьалхабаьккха, мехка болх хьалхабаьккха, наьха хӀама хьалхадаьккха, уж орцагӀ бала безаш дола хӀамаш да, кхера хӀамаш да тахан латташ. Деллахь, наха дехьа-сехьа хетта а хетташ, хӀана дац моттиг, хӀана яц яхаш, цу балха цхьацца дӀа-хьа орцагӀ даьнна. Паччахьага къамаьл даь, муфтийга къамаьл даь. Паччахьа советник волаш вола Албакчиев Мухьмадага къамаьл даь. Нах хьавӀашагӀтеха, диалог ергья вай мехка латташ дола хаттараш. ДӀадоахаргда вай раз и навсегда. ХӀана аьлча тӀехьагӀа керастал дар хаьдда керастал долаш, иман хаьдда иман долаш, хьарам дар хаьдда хьарам долаш, хьанал дар хаьдда хьанал долаш. Ялла хьарам да, дац аьнна Ӏаламнаха башбаьнна ши хаттар шаккхе мнени юта а юташ. Цу тайпара. Мег, мегац аьнна башдаьннар шаккхе мнени юта а юташ. Мегац яхар хьаэца чолаӀам болаш, мег яхар хьаэца чолаӀам болаш. ХӀана? Ахьлу сунна вал жамаӀат болчар манхӀаж я из, Элчан асхьабий ханнаца хьайоагӀаш йола, Даьла Элчано ший асхьабашта дӀахьийха йолаш йола, صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنهم أجمعين. Цох Даьла къахетамо хьавӀашагӀкхийтта, рабочий группаш хьа а яь, цкъа а шозза цу балха вӀашагӀкхетар хинна, обмен вопросов хьа а яь, малагӀа хаттараш да хьадувцаргда, шаккхе оагӀорахьа хаттараш да хьа а денна, дискусси ергья вай аьнна площадка хьакийчъяь, прямой эфир йолаш, паччахь юкъе а волаш вай мехка, Ӏалхо муфтий, къаьда а, кхы болаш бола Ӏаламнах, шаккхе сторона йола а йолаш, деш дола къамаьл мехка бӀаргагуш, каждый решить даь вопрос каьхата тӀа массане кулг яздаь мехка дӀакхайкабеш болаш моттиг ергья аьнна барт тайна бар тха. Цунга хьежаш даьгӀад тхо, цхьа бутт а, ши бутт а ба хьежаш даьгӀа, из хьагуш бола нах хургйолаш яц, хац сона хӀана хургьяц моттиг, хӀана. Но амма бакъда оаха дӀаденна хаттараш царга долаш да, ялх хаттар дӀаденнадар оаха. Из ялх хаттар малагӀа да, хӀанз вайнаьха меттала дӀааргда аз шуга, из ялх хаттар малагӀа да. Керастал яхар фу яхилга да шарӀангахь? Хьанех оал ширк, хьанех оал куфр? Вай ГӀалгӀай мехка чу ший лелаеш йола Ӏамалгахь или дог тешаргахь керастал деш саг вий? Нагахь вале, малагӀа вар ва, малагӀа Ӏамал я, обосновать де, доказать де дӀадоаккхаргда. Эггара важный вопрос да-кх из, деций? Массанега оарцагӀдоалаш вопрос да из. ШоллагӀа: مفهوم البدعة شرعا. Фу яхилга да бидӀат яхар шарӀангахь? Что такое новшество? Вай мехка ший лелаеш йола Ӏамалгахьа а, е дог тешаргахьа а, уммата барт а тайна хаьдда новшество хилар хӀама дий? Дале, малагӀа дар да, обосновать де, доказать де дӀадоаккхаргда. КхоалагӀдар: ما موقعنا في الصفات الخبرية. Даьлах тешаргахь мишта хила еза вай отношени? Даьла лакхе ва, вац, Ӏарша тӀа ва, вац, кулг да, ког да, юхь я, бат я яхаш, кӀа дувцаш латташ дола, ахӀлул бидӀа болаш бола муджассиматаш, хьашавияташ, хаварижаш дувцаш латташ дола къамаьлаш, действительно, хӀанз дувцача тайпара иштта да из или дац из? Нагахь дале обосновать де деза, дий хьона, из моттиг юстарйоаккх. ДиълагӀа, е гӀалгӀай мохк бусалба наьха мохк бий. ВӀаший ламаз тӀехьа дехка йиш йолаш дий вай? Ламаз тӀехьа дехка йиш йоаца саг, тоаба, малагӀа яр, малагӀа Ӏамал еш вар ва, йиций тӀехьа дехка йиш яций, хьан йиш яц? ХӀана мурда сага ламаз тӀехьа дехка йиш ма йий? Кераста саг мара вац ламаз тӀехьа дехка йиш йоацаш. Вай вӀаший дахар мишта хила деза, бахьан хаттараш дола долаш. كيف التعايش مع وجود الخلاف ومع التوازن. Мишта хила деза вай из вахар? Бусалба дино яхача тайпара яхаш дола хаттараш оаха дӀаоттадаьдар. Цу цхьаккха хаттара жоп цӀаккха хьаденна дац, вай мехка цхьан Ӏалам саго оаха дӀатенначарна юкъера. Но из хаттараш деш-деш хьаоттача, вай мехка юкъе цхьа гӀо хургьяр. ТӀаккха цар уж оаха дӀаденна хаттарашта юкъера хаттараш да, а цар хьаденна хаттарашта юкъера хаттараш да. ТӀаккха ялхлагӀа хаттар дисталар сона. ما هو المنكر شرعا وما هي شروط تغييرها شرعا؟ Мункар яхаш долаш дола хӀама фуд бусалба динга, хӀана аьлча, من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. Аьнна, Элчан къамаьл хьа ма доагӀий, صلى الله عليه وسلم, мункар долаш дола хӀама шийна хьабӀаргадайначул тӀехьагӀа, из мункар долаш дола хӀама дӀадоаккхалда цо кулгаца. Из паччахьа Ӏаьдала да. Кулгаца аьттув беце, меттах дӀаалда цо, из Ӏаламнаха да, наха белгалдар. Меттаца аьттув беце, из новкъа долаш, Даьлага дуӀа деш вагӀалва из, из юкъарча наха да. ТӀаккха малагӀа да из мункар дар, шарӀо дувцаш дола? Из дӀадоаккхаш хилча хила езаш йола условеш, шурутӀаш малагӀа дараш да? Хаьдда уммата барт тайна мункар ер да, укх гӀалгӀай мехка латташ дола, кхыча наьха мехка хургдац вай. Деллахь, уж дӀадоахаш хилча, е условеш хиланза яггьяц яхаш да, условеш малагӀа я яхаш да хӀамаш. Вот цу хӀаман уж ялх хаттар да оаха дӀаоттадаь долаш дола хаттараш. ТӀаккха цар хьаоттадаь, тхога хьаденна хаттараш да, уж дерригаш 21 хаттар да. Амма бакъда аз аргдар, из 21 хаттар чу да, аз оттадаь долаш дола, первый цхьан хаттар чу оаха оттадаь долаш дола. ما هو المنكر شرعا وما هي شروط تغييرها яхаш дола. Мункар дий ер шарӀангахь деце, или бидӀат дий ер деце, или керастал дий ер деце яхаш дола хаттараш дий. Цу кхаьннеша дӀачудолхаш да уж дерригаш. Юхе дисса долаш дола кхо хаттар совнагӀа долаш. Акхар хьаоттадаьча тайпара е хаттараш, хьаоттадаьраш, да, доктор волаш ва Ганижев Абу. Абу-Хьажа из воккхагӀа волаш, из керте а волаш, цо хьаоттадаь хаттараш да ераш, дӀахо цун зӀамагӀчар цунна гӀо а деш, ЦӀечой Ӏийсас, Боров Мухьаммад-Башира, Чумаков Хьамзата, Албакчиев Ӏийсас цунна гӀо а деш, цар пхинне хьаоттадаь хаттарашта юкъера хаттараш да ераш. ТӀаккха укх оагӀорахьа хаттараш дӀаоттадаьраш тхо дар: Албаков ИбрахӀим, воккхагӀа волаш, шоллагӀа Батыров ИбрахӀими, Ваделов Ӏабдул-Мажиди, Галаев Ӏумари, сои цунна гӀо деш долаш, пхиъ цу оагӀорахьа, пхиъ укх оагӀорахьа рабочий группа хьаяь, хоза дӀаболабенна болх бар из, чӀоагӀа дика маслахьат даьнна хинна хургдар цох, нагахьа санна из моттиг хинна яларе. Вот оаха уж дӀаоттадаь хаттараш, тхоай группо оттадаь хаттараш аз дӀадийцар, хӀанз цар хьаоттадаь хаттараш Ӏодашаш воалл со. ТӀаккха сенна деш да аз ер болх да, е вай мехка латташ дола хӀамаш дӀа-хьа довзийта наха. Деллахь, укх хаттара тхоай жоп дӀахайта кхы дӀаала моттиг йоацандаь, цу метташка Ӏохайша, дӀа-хьа диълагӀйолаш аьлча хӀама хиннабар тха ер, но иштта шийна дӀа ца аьлча, кхы дӀахо ала аьттув бацар хӀанзчул тӀехьа. ХӀанз хӀара хаттар Ӏодешаргда аз цкъа эггара хьалха. بسم الله الرحمن الرحيم. Ер Абу-Хьажа хьаоттадаь хаттараш да. المسائل التي اقترحها أتباع السنة في جمهورية إنغوشيتيا للمناقشة مع السادة الصوفية. ХӀанз укхо Ӏояздаьчун маӀан дергда аз. Укхо йоах, ер хаттараш да ГӀалгӀай мехкара Ингушски республике бахаш бола, сунната тӀехьа болхаш болча наха хьаоттадаь долаш дола, суфиятах бохкаш болча нахаца царна хьивари. Вот, эггара хьалха хьаоттадаь я баб, я заглав харцахьа я. ХӀана? Суфият ахӀлу суннах чу боагӀаш ма бий, атбаӀу сунна ма бий, атбаӀу суннат бола суфияташ атбаӀу бидӀа ма бий. ТӀаккха харцахьа оттадаьд цо хаттар. Во-первых, ахӀлу сунна вал джамаӀат бараш тахан Даьла лаьтта мел болаш бола Ӏаламнах, ацар хьалхалаш вӀашагӀкхийтта хьаоттадаь ма дий, малаш ба ахӀлу сунна вал джамаӀа? Ал-АшаӀира вал Матуридия ва ахӀлул хьадис ба. Диъ мазхӀабах чудоагӀаш болаш, цу диъ мазхӀабах къоабалдеш долаш дола тӀарикъат къоабалдеш болаш, цох бохкаш. ТӀеххьара тӀарикъат яхар, суфизм яхар, Ӏилмул ахлакъ ма дий, Ӏилмул тазкият ма дий, Ӏилмул ихьсан ма дий. Из-м на практике да, Ӏилму шариӀата хьайоалаш практика ма йий, Ӏилму шариӀата могадаьр мегаьд, ца мегадаьр мегадац. Нагахьа санна Ӏакъидатагахьа разногласи вай яле, кхыча тайпара оттадеш ма дарий ераш. المسائل التي اقترحها أتباع ابن تيمية أو محمد بن عبد الوهاب أو السلفية أو الإخوان المسلمين أو الحشوية, аьнна цу тайпара оттадеза-кх из нагахьа санна ашаӀира, ахӀлу хьадис деце. ТӀаккха нагахьа дале вай ГӀалгӀай мехкара бусалба нах вӀашагӀоттадаь хаттар аьнна ала дезар из. Цудухьа харцахьа оттадаь хаттар иштта яхар аз. Аз цу хана дагӀаш дӀаалар из, Абу-Хьажига оаха дийцар из. Иштта оттадеш хилац хаттар. ТӀаккха укхо кхаь даькъе дийкъад хаттараш, хьалхара дарж фикъхӀагахьа, фикъхӀ яхар шариӀат оал вай цох хьал. Хьал, шо дийшача, дешаза болча наха, дийшача наха тхона ховр из. Но тхоашта ховшшехь шо кхестаду оаха, цхьацца терминаш я царга гӀолла. Е хӀама шариӀатага ма хатта, тӀарикъатага хатта оал. Фу яхар из? ШариӀат яхар фикъхӀ яхар да, тӀарикъат яхар тасаввуф, Ӏилмул ахлакъ яхар да, Ӏакъидат яхар тавхьид яхар да. Тавхьид хаттар шариӀатага ма хатталахь алац Ӏа, оал. ХӀана тавхьидага хетта деза да? Даьла Элчан шариӀатага ма хатталахь яхар харцахьа да. ХӀана Даьла Элчан шариӀаташ кхоккхе дакъаш доагӀа, из дин яхар да, бусалба дин яхар да. Даьла Элчанга, Къуръанага ма хатталахь яхар харцахьа да, адам цӀестал чӀоагӀа. Но шариӀатага ма хатта, тӀарикъатага ма хатта, Ӏакъидатага ма хатта, цхьа хаттар аьлча малагӀа хаттар? ХӀана, Дала Къуръан чу «واسأل به خبيرا» йоах, Ӏакъидат хаттар да, Ӏакъидат Ӏаламнахага хатта, шариӀат хаттар, шариӀат Ӏаламнахага хатта, тӀарикъат хаттар, тӀарикъат Ӏаламнахага хатта. Иштта из хатта деза да Абус кхаь даькъе Ӏодийкъад из. ТӀаккха Ӏакъидат хаттар Ӏа шариӀатага ма хатта аьлча харцахьа хилац хьо. ШариӀат дар тӀарикъатага ма хатта аьлча харцахьа хилац хьо. ТӀарикъате дар шариӀатага хетта деза чан аьлча харцахьа хилац хьо. ФикъхӀа хаттараш да, хьалхара дар تعديل مواقيت الصلاة المكتوبة في المنطقة. Тахан вай мехка латташ дола ламаза ханаш хьакъоастадар. Ер диалог еш хаттар мичад, ер къувсаш дола хаттар да. Хаттар дац, ха хилалехь ламаз де йиш я яхаш саг мичав, ха дӀаяьнначул тӀехьагӀа мара де йиш яц яхаш саг вац, ха хилча мара де йиш яц массане йоах, вот ха хьакъоастаде кхайда арадаьнна тахка моттиг я, из другой вопрос, из хьивар еза вопрос дац из. ШоллагӀа дола хаттар: حكم رفع اليدين في الصلاة عند الركوع والاعتدال وعند القيام بعد التشهد الأول да. Кулгаш хьалаайдара хьукам фуд? Ламаз деча хана рукуӀе водаш, иӀтидале хьалвоагӀаш, хьалхара аттахьият дийша хьагӀотташ. ТӀаккха хӀара хаттар дош да, иншааллахӀ. Кулгаш хьалаайдара Ӏаламнаха башха баьнна да, диъ мазхӀабага вай диллачул тӀехьагӀа. Хьал шин мазхӀабо ламаз дӀадехкача хана мара суннат дац цох. Хьанафий мазхӀаб, Малики мазхӀаб. ХӀана ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш хьал ца айдеш Даьла Элчано ламаз даьр сацад. Хулафаъ ар-Рашидинаш иштта ламаз даь хилар сабит долаш, сахьихь долаш сацад. ДӀахо ӀобоагӀаш бола Элчан асхьабаш, табиӀинаш дукха. Из белгалдергда, иншааллахӀ. Шин мазхӀабо цхьа ши моттиг Ӏотехай, рукуӀе водаш, иӀтидале хьалвоагӀаш, имам ШафиӀийчои имам Ахьмадои. Ну, имам ШафиӀий мазхӀабах имам Нававийчо Ӏотехай цхьа моттиг йиълагӀа. ХӀана аьлча сахьихь долаш хьадис хьадоагӀа, хьалхара ташаххуд дийша хьалвоагӀаш хана суннат да аьнна. Имам Жарданийчо Ӏотехай пхелагӀа цхьа моттиг, Фатхьул-Ӏаллама чу сужуде Ӏамал водача хана сахьихь долаш хьадис хьадоагӀа. ТӀаккха цу хьадисаца вай Ӏамал е доладенначул тӀехьагӀа-м сужудера юха Ӏоховшача хана хьадис хьадоагӀа сахьихь долаш Ӏабдуллахь бин Ӏумара цӀерагӀа. Юха Ӏохайна вагӀаш сужуде юха дӀаводача хана доагӀа, юха сужудера хьалвоагӀача хана доагӀа. ХӀана? في كل خفض ورفع, кулгаш хьалаайдеш вар Даьла Элча. في افتتاح وركوع واعتدال وسجود وجلوس بين السجدتين яхаш массадолча метташка сахьихь долаш хьадис хьадоагӀа. Но амма бакъда диъ мазхӀабо Ӏамал еш хьадоагӀаш дар, из вай Ӏайса йолаш йола кхо моттиг мара яц, диъ моттиг мара яц максимально. Из кулгаш айдеча, ца айдеча яхаш аз масала. Хьалхашка дӀадехкача хана кулгаш айдеш бараш масса баргаш бий ба. Вокх шин метташка кулгаш ца айдеча, акхарга суннат кӀалдитад оаш йоах, акхар оаш сунната духьала лелаю йоах. Дика да, хорошо, е суннат кӀалдитад яхачарга яхаш укх шин метташка. А укх кхаь метташка хӀана ийдац оаш тӀаккха? ХӀанз укхунна тӀа Ӏодуллаш цига суннат кӀалдита ма хулий хьо, масала. Цудухьа иштта хаттар дац шоана. Аз шоана даим белгалдаьд цу 10 шера, хӀана аьлча, из ихтилафу тададдин яхаш йола ихтилаф яц хьа Ӏаламнаха хов из. ВӀаший духьал этта, ер да суннат, ер дац суннат, иштта даьд, иштта даь дац яха къовсам бац. Цох фу оал? Ихтилафу танаввуӀин, иштта а даьд, иштта а даьд, иштта а даьд, иштта а даьд яхаш да из фактически. ХӀана мухьаккъикъинаша из итог яьй цун, дӀа Даьла Элчангара, салафу-салихьинашкара шаккхе Ӏамал сацандаь хьал, салафу-салихьинаш ба шоана мазхӀаб дай. Абу Хьанифа табиӀинах ва хьона Абу Хьанифа. ВорхӀ асхьабагара къамаьл хьадиса ва хьона из. ВорхӀ, укх асхьабас аьлар, Даьла Элчано аьлар оалаш. Салафу-салихьинах ва хьона имам Малик, имам ШафиӀи, имам Ахьмад. Цу виънегара саца Ӏамал салафу-салихьина Ӏамал хул хьона, вож дӀадаьнначул тӀехьагӀа тӀаккха меттел. Ну, кулгаш ийдара хьукма ший-ший метте белгалдергда вай. ДиълагӀа хаттар да: حكم رفع اليدين في الدعاء ومسح الوجه عقبه. ДуӀа деча хана кулгаш хьалаийда, дуӀа даь ваьнна бата хьалхьакхаре. حكم قراءة الأذكار التسبيح عقب الصلوات المكتوبة جهرا وقراءتها قبل صلاة السنة. Парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа тасбихь ешара хьукм. Из чӀоагӀа ешара хьукм. Цунгахь хилаф я ма яц, хьивар санна хац цун бакъдар. ХӀана аьлча тӀехьагӀа парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа тасбихь ешара хьукм суннат да-кх. Тасбихь ешар суннат хилар уммата барт тайна бий. ЧӀоагӀа шортига еша мегаш да. Ну, дезагӀа малагӀа да, башха баьннаб просто ала. ДезагӀа малагӀа да. Суннат хьалха деш дезагӀа да, тӀехьагӀа деш дезагӀа да, башха баьннаб. ШафиӀийчар шортига ешар дезагӀа да, суннат хьалха, тӀехьагӀа деш дезагӀа да, тасбихь йийша йоах. Хьанафийчар суннат хьалха деш дезагӀа да йоах. Но бакъда чӀоагӀа шортига еша мегаш хилара уммата барт тайнаб, а чӀоагӀа ешаш вар яхаш дола прямой хьадис хьа ма доагӀий. إن رفع الذكر بعد المكتوبة كان في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه مسلم. Парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа чӀоагӀа зикар, чӀоагӀача оазаца зикар оалаш дар пайхамара заман чухь. Нававийс йоах цун шархь тохача метташка, рахьимахӀуллахӀ, ер далил да цхьабола салафу-салихьинаша даьча къамаьла из суннат да яхаш. Айна? ТӀаккха цудухьа наха шоай раьза вола Ӏамал хьахаржа хаттар мара дац фактически. Ну, амма да дош да вай делха. حكم الجهر بالدعاء بعد الأذان وقراءة الفاتحة بعده. Ламаза кхайка ваьнначул тӀехьагӀа дуӀа деча хана дуӀа чӀоагӀа дар. Из цул тӀехьагӀа дуӀа даь ваьнначул тӀехьагӀа Фатихьат дешар, дуӀа шортига дийша йолаш да, чӀоагӀа дийша йолаш да. А ламаза кхайкаш дуӀа дар суннат да. А цхьанне дуӀа деча хана цхьа хозаш волчоа чӀоагӀа деш хуле, амин алар суннат да. Фатихьат эггара дезагӀа дола дуӀашта юкъера дуӀа да-кх, Фатихьат деша мегац яхар малув? Нагахьа санна дуӀа даь ваьнначул тӀехьагӀа Фатихьат дешар бидӀат да Ӏа яхе, я не знаю, Ӏа дувцар бидӀата хьа таӀриф малагӀа дар да, цудухьа оаха хьаоттадаь хаттар дар, и с самого начала مفهوم البدعة شرعا, что такое бидӀат? Вот цу хаттара Ӏа объяснени елча, ховргда-кх хьона Фатихьат суннат долга. Ӏамал мустахьаббун оал вай цох. Дера парз ламаз даь ваьнначул, ламаза кхайкачул тӀехьагӀа, пайхамаро дуӀа даьчул тӀехьагӀа сразу Фатихьат дешаре, аьнна маъсур долаш, цига деша дезаш, маъсур долаш, Ӏа ца дийшача, цигача суннат кӀалдуташ да из. Или сага лоӀам болаш шийна дийшача Дала маьл луш, ца дийшачунга хӀама ца оалаш аргӀа да из. Иштта да-кх. Пайхамаро пурам денна, хӀана, хьайгара дополнительно дуӀа де пурам денна пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха Фатихьат дийша саг нагахьа бидӀат да Ӏа яхе, Ӏа дувцаш дола бидӀат далалат ма дий, Ӏа дувцаш далалат финнари ма дий, Ӏа ях, масала, хьалахь, итог хьажалахь, Ӏа ях, ламаза кхайкачул тӀехьагӀа дуӀа даь, из дуӀа чӀоагӀа даь, цул тӀехьагӀа Фатихьат дийша саг жожагӀате гӀоргва. Къуръан дийшан даь е чӀоагӀа. Хьашт даь. Нагахьа тавассул Ӏа яхе, хьайи сайи вай массане барт тайна болаш дола тавассул ма дий суннат хилара. ХӀана аьлча Ӏамал салихьаца тавассул дар, Къуръанаца тавассул дар, АллахӀа асмаашца тавассул дар суннат хилара уммата барт ма тайна бий. Кхыметтел таймийяти, ваххабийяти, хаварижи, хьашавийяти тӀа кхыметтел. ТӀаккха вай хӀаьта барт тайна цох. ТӀаккха цу тӀа гӀича суннат ма хулий хьона. ХӀана аьлча, بحرمة سورة الفاتحة، بسر سورة الفاتحة яхаш, цу Фатихьатаца тавассул деш дола ба ма дий хьона цига хьатӀадиллар кхы а. Фатихьат Ӏа а деш а, дуӀа доландаь, Къуръан доландаь, деза доландаь кхы а. حكم إعادة صلاة الظهر بعد صلاة الجمعة, рузба ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа делкъа ламаз юха хьадара хьукм малагӀа дар да. ХӀанз вайцига из хаттар латташ да, деций, хӀана аьлча наха Ӏамал еш латташ да из. Аьнначул тӀехьагӀа Даьла Элчан заман чухь, صلى الله عليه وآله وسلم, укх метташка хьаоттадаь хаттар да: حكم تعدد الجمعة في بلدة واحدة, цхьан шахьар ши рузба де мегаргдий? Хьал Даьла Элчан заман чухь, صلى الله عليه وسلم, хулафаъ ар-рашидини заман чухь, асхьабий заман чухь, шахьар йоккха мара ца хиларах ши рузба даь йолча цхьа моттиг цхьан саго хьалохаргьяц. Лохаргий? Лохаргьяц. Цудухьа шке: «صلوا كما رأيتموني أصلي», аз деш тайпара ламаз де аьннад цо. Вот из вай дувца Ӏохайшача, аз цига Ӏобелгалдергда нусусаш. Уйла еча. Цул тӀехьагӀа, цудухьа шке, фактически виъ мазхӀаб да вай, виъ мазхӀаб дац, цу виъ мазхӀаб да усулаш цар цхьа рузба мара де йиш яц, даже дӀа ца ховш бисачар йоах. Даже Хьанафи мазхӀаб дац, Абу Хьанифат ва тӀа. Но амма да цу мазхӀаба ӀобоагӀаш бола атбаӀаш хьанафитчар мегаргда яхача моттиг оттаяьй, шафиӀият болчар хьашт хилча-м хӀама дергдацар яха моттиг оттаяьй, ну, хуле тамаш ма йий яхаш дола жоп да цар, цудухьа шке хьашт доацача метташка из хьадаьчул тӀехьагӀа делкъа ламаз юхаде дезарга барт тайнаб цу диъ мазхӀаба, хьашт долча метташка из хьадаьчул тӀехьагӀа юхадеш дикагӀа долаш барт тайнаб цар моттиге. Амма бакъда юрташка санна да тӀаккха масала, юрта рузба ламаз даь доацандаь пайхамарои хулафаъ ар-рашидинаши, асхьабий заман чухь, Даьллахь, ШафиӀийчо мегаргда юрта дича аьннадар. Малик мазхӀабагахь керттера да из, Ахьмад мазхӀабагахь да, но хьанафитчар дац йоах. ХӀана из эггара хьалха башбаьннар Ӏабдуллахь бин Ӏумари Ӏали ибн Аби ТӀалиби ва, городе мара де йиш яц яха мазхӀаб Ӏали ибн Аби ТӀалиба хиннад, хӀана Элчан хьадис хьадоаладаьд цо, де йиш яц городе мара, мегаргда юрташка яхаш дола цхьа къамаьл цо хьадоаладаьд, но амма бакъда хулий хьо, хилаций хьо яхаш йола шеко я, вот цу тӀа дегӀа да из. Вот делкъа ламаз, рузба ламаз цхьаннахьа мара де йиш яц фактически. ХӀана нах бекъар хул цо. ШоллагӀа дий хьона, из де йиш яц яхаш мел йолча метташка вай хьадаьчул тӀехьагӀа делкъа ламаз хаьдда тӀера даьнна дий хьо яха моттиг я из. ХӀана делкъа ламаз да вай керттера дар. ТӀехьа висачо делкъа ламаз ду рузбан. Хьа ца веначо делкъа ламаз ду. Цхьа рузба ца хинначо делкъа ламаз ду. Иштта деш да из. قراءة الأذكار جماعة برفع الصوت عقب الصلاة المكتوبة. Парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа уж тасбихь ешача хана чӀоагӀача оазаца массане цхьана хором ешар. Тхьовра из ешар суннат хилари ламаза тӀехьа. ЧӀоагӀа еша мегаш хилари, уммата барт тайна вопрос ма дий, мегаш хилар. Массане цхьана еша мегий, да мег, хӀана мегац? Вот мегац яхачо цхьа моттиг хьайоалаю Даьла Элчан цӀерах. Наоборот, мег яхачо моттиг хьайоагӀа: «من ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه», яхаш да Элчан хьадис. Со тоабанца хьоахаваь волаш вола саг, цул дикагӀа йолча тоабанца хьоахавергва аз, йоах Дала, Бухаре хьадис да из, Ӏаламнаха йоах: «الذكر في ملأ لا يتحقق ولا يتحصل إلا عن جهر». Тоабанца яхаш долаш дола хӀама дий, чӀоагӀа дича мара, массане цхьана даьчох мара тоабанца алац, чӀугге Ӏо а хайша, тоабанца Даьла хьоахавар суннат да-кх, парз ламаз даьчул тӀехьагӀа, парз ламаз далехьа а, нагахьа санна маьждиге дӀа ламаз деш боагӀача наха мешать Ӏо ца дой, дӀа тхьайса багӀача наха мешать Ӏо ца дой, из маьждиге да, цу хана шортига деш дезагӀа да царна, чӀоагӀа дича хьарам хӀама даь дац цар, нежелательно, карахӀат хӀама дац цар, вай далалат да, жожагӀате гӀоргба яха бидӀат ца хилара уммата барт тайна цунгахь. حكم صلاة الغائب يوم الجمعة وبعد صلاة المغرب. Рузба ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа дакъа ламаз дари, маьркӀажа ламаз даь ваьнначул дакъа ламаз дари, гаьнарча кхыча юртарча сага. Фу беда из, масала, дакъа ламаз, кхыча гӀаиб волчун дакъа ламаз дергдий, дергдеций яха хилаф йолаш я. Вот ШафиӀий мазхӀабагахьа кхыча хьарча веннача сага дакъа ламаз де йиш я. Цунца вай Ӏамал Даькъастен латтача хана имам ШафиӀийчо доказать даьд, цун основанеш хьадис да, Даьла Элчано Мадинате чу Ӏо Нажашечун, Хьабаше мехкара Нажашечун дакъа ламаз даьд, асхьабаш тӀехьа оттабаь. Значит, из да цун основани, мег из. Из фу хилаф я сона хац цунгахь тӀаккха, из исиян хилаф я, ШафиӀий мазхӀаб да, цунца Ӏамал йиш йолаш ба нах. Ну, нагахьа санна кхы а цхьа нах леладеча хӀама дале, со курсе вац, со леладечунга хьажа-хьажа доашаргда вай. ЦхьайтталагӀдар أحكام الجنازة وبدعها. Жаназата хьукмаш фуд, цу чу бидӀат дола хӀамаш фуд. ДӀадагардергда-кх вай. Вай дохкар ма вай мехка латташ долаш дола хӀамаш, масала, бидӀат дий, деций. Жаназа тӀа фу ду, из саг венначул тӀехьагӀа лувчо, мерчи дол, дакъа ламаз ду, дӀа а вихье, кашамашка каш даьккхе дӀаволла. Из парз ма дий. Мерчи дикагӀа доларе, дукха нах хьавӀашагӀкхеталца дӀабахаре, дакъа ийца дукха нах хьалбахаре, каш кӀоаргагӀа даьккха, лахьт даккхаре или харш даьккха дӀаволларе, лахьт дехьа-сехьа цхьатарра да, шарӀангахь бе дац. Юккъе гӀолла харш даьккха дӀаволла мегаш да, лаьтта тӀаьда дале гроб хилийтаргба вай, Ӏочумехкаш дале гроб хилийтаргба вай. Къулбехьа дӀаверзаваь хилар обязательно да. Всё. Цул тӀехьагӀа каша гонахьа дӀа а этта, цу мешиге Къуръан дешар, Даьла хьоахавар, дуӀа дар суннат да. А дакъа ийца хьалболхача хана зикар ца оалаш, шорттига гӀо ба уж, цхьаккха хӀама ца оалаш, уйла еш, дезагӀа да йоах ШафиӀе ечар. ШоллагӀчар зикар оалаш бахаш дезагӀа да йоах шорттига. КхоалагӀчар чӀоагӀа оалаш бахаш дикагӀа да йоах, хӀама дергдац. Каждыйчар далилаш хьакхийллад, но белгалдергда вай цига Ӏокхаьчачул тӀехьагӀа. Иштта бидӀат яхар да, хӀана, мафхӀумул бидӀати шарӀан яха хӀама хьаоттадац вай цунгахь. Цхьаболчар бидӀат да аьннар-м, из пхе даькъе бидӀат да яхачар, лугӀавий бидӀат мара дац, цар дийцар шарӀан дола бидӀат дац. ШарӀан дола бидӀат да, хьарам долаш, пайхамаро ма де аьнна, пайхамара наькъа нийсдергда хьона долаш, цхьаккха основани йоацаш, из деш сага къа хулаш долаш дола хӀамаш да хир хӀама, ла илахӀа иллаллахӀ яхаш сага къа хилац. ТӀаккха 12-гӀа дар: حكم صنع الطعام عند مصيبة الموت. Саг веннача хана даа хӀама даар. Даьла Элчан суннат да-кх, цхьацца йола исключенеш мел йоацача метташка. Белгалдергда вай. حكم الاحتفال بالمولد النبوي الشريف. Мовлат дешар. Даьла Элча ваьнна волаш бола бетта чухьа из де даздеш. Суннат да. Даьла Элчано ше хьа а хьекха, асхьабаша хьа а хьекха бохамаш. Именно Ӏа леладеш да, вай леладеш да суннат хьекха деце а, 1400 шера Элчан уммато леладеш хьа а доагӀаш. Укх 1000 шера ДжамиӀатул Азхаро леладеш хьа а доагӀаш. حكم تعيين كل إمام مسجد الصوفية القادرية في بلد إماما لتلك البلدة. ХӀара шахьара чу тӀарикъатах бохкаш болча наьха, къадири тӀарикъатах волаш вола маьждигера имам, юрта имам хьавале хьукам фуд? ЖаӀиз да-кх. ХӀана аьлча фу бе юрта имам хьукам, моллагӀа волча тӀарикъатах вале, моллагӀчар вале а, юртара нахаца хьаоттаваьчул тӀехьагӀа юртара нах раьза болаш. Но амма да именно из мара хӀана оттавац оаш, кхывар хӀана оттавац яхар, из политический вопрос ма дий, динах оттадаь вопрос ма дий, хьукам моллагӀа дӀа а яь хьукам жаӀиз да-кх. Но амма да, Даьллахьа, кхывар хӀана оттавац, кхывар хержа моттигаш хинна ма яц, амма да 85% нах, 90% нах Ингушетии къадири ба, 10% мара накъшбанди хиннабац. Цу чу накъшбанди дийша саг волча метташка, из дийша саг дӀа ма оттаваьв имам. Муфтията чу царех саг хьачувоагӀача метташка уж ма оттаваьв. Царна муфти волаш массайтта шера ваьгӀар Сайд-Хьусен веций. Пилгӏан-Юрта 28 къадири тӏарикъатах дийша саг, цхьа 20 дийша саг воллашехь, Хьусен-Хьажий мурдех, Ӏовдий мурдех, Бадал-Хьажий, е Хьажий мурдех дукха дийша нах боллашехь, юрто шоаш муфтиято аьнна, дехар а даь, дӏаоттаваьр Гарчханов Юсуп вецаре накъшбанди воллашехь. Даггара дӏа ма, дӏавоалаш хана дӏа ма вала яхаш, юрто тхона веза хьо яхаш. Ше дӏаваллалца латта а ваь. ТӀаккха, значит, хиннадац хӏамаш. Из дӏахо дараш политически белхаш тӀехьа белхаш да, из дийшача наха хьивар еш да белхаш тӀехьа белхаш да. حكم رقص الصوفي, нагахь санна юрта имам санна веза хӏанз, керда кхы даьнна хаттар ма дий, фу яхаргда из имам населённого пункта яхар. Ал-вали ва-кх, вали, бусалба наха тоъоттадаь волаш вола имам. А юрта тоъац вайна, тоъац дер. Юрта ший отдельно дакъа долаш, юрта чу боагӀаш бола боахама кулгалхо а волаш, цу боахамах, цох хоттаденна долаш дола зуламах хьажа тоъоттадаь ва, а дина болх мишта кхайкаб хьона цо? Дина белха доал мишта дергда хьона цо? Дина белха низам мишта оттадергда хьона цо? Дина белха хьукам мишта дергда хьона цо? Хьаким везац хьона, шарӀе волаш вола хьаким везац хьона каждый балале чу. Вай зарури вайшта могаш тайпара, дин дӀадахьа боарам болча тайпара, исламский государство хьа а яь моттиг а вихьа-вихьа, юртда имам цаӀ дӀаоттавечунна тӀаккха тоъаргма ма дий вайна из. Тахан латташ дола заман чухь тхьовра вай иман диллача хана денз царна хьа а доагӀаш, ахаре кхаччалца дӀа а гӀоргдолаш латташ дола низам да-кх, шарӀо де яхаш данза даргдоацаш. Хьо царна харцахьа чу даха гӀертар яхаш сага бехк бац хьона из. حكم رقص الصوفي هل هو من العبادة؟ رقص الصوفي яхаш йола хӀама я мичай? Тасаввуфах хоттаденна мичад хьа ракъс дар? ФикъхӀа хаттар ма дий хьаоттадаьр. Значит, хьо фикъхӀа хаттар дале, хаттар мишта хила деза? الحركة في الذكر، الرقص في الذكر، هل هو جائز أم لا؟ Всё. Суфи, не суфи яхаш мичад хьа, хьо суфи вале, хьо суфи веце а, вот Даьла хьоахавара юкъе кхувса вале, аде тӀоараш детте мегаргдий, мегаргдеций? Мегаргда. мегаргдац аьнна цхьа хьадис Ӏа хьадоаладой пайхамара цӀерагӀа, пайхамара асхьабий цӀерагӀа? ДаӀиф дола да, Ӏа мел яхар да. Мегаргдац яхаш дола цхьа хьадис дий, хьадис фу ма хой хьона. Мавкъуф хинна а, марфуӀ хинна а, сахьихь хинна а, хьасан хинна а, сахьихь ли гӀайрихӀи, хьасан ли гӀайрихӀи, даӀиф хотя бы. Ӏа мел яхар да. МавдуӀ доаладергда ма дий Ӏа, тӀакхелла харц. ДӀахо Ӏаламнах башха баьннаб, Ӏаламнах башха баьннаб, хьарам да аьннараш ба, карахӀат да аьннараш ба, мустахьаббун да аьннараш ба. Шаккхе еш мегаргда, ца еш мегаргда аьннараш ба. Но хьадис Ӏа хьадоаладой Ӏа мел яхар да. حكم التصفيق أثناء الذكر, хӀанз вай дийцар да-кх тӀоара деттар. ТӀоара ма детта аьнна моттиг мичахьа йоагӀа? إنما التصفيق للنساء яхар, из ламаза хьукам ма дий именно. МаӀача саго субхьаналлахӀ оал, имам йисволча тӀоара кхалсаго тох. А ламазал арахьа кхалнах, маӀа нах цхьатарра ба. Из хьабелгалдергда вай, иншааллахӀ. كلمة علله ما معناها وهل هي من الذكر. علله яхаш дола дош. Сона хеза дац. Ер Илисха-Юртара Хьажо кхайкадаь долаш да, Ӏулаллахь яхаш дола дош ала вале, цхьаволча саго да Ӏулаллахь, кхы харцахьа аьннад аьнна сага бехк ма бергба, Къуръан да из цхьанне харцахьа. Илисха-Юртара Хьажо хьакхайкадаь дош ши дош да зикра юкъе. Ӏулаллахь, Ӏалаллахь. ТӀаккха цунна тӀехьа ӀобоагӀаш мурдаш кхы а леладеш ши дош да. Ӏуллахь, хӀу, хӀу. Вот, Ӏарбий дешаш да уж, Ӏарбий дешаш дац уж. МаӀан хов царна, маӀан хац царна. Ӏарбий дешаш да, маӀан ховш да, тӀаккха ала йиш хилча, ала йиш хилац, из хаттар да кхы оттадеш дар. Уж Ӏарбий дешаш да, Илисха-Юртара Хьажо кхайкадаь ши дош, Ӏалаллахь, Ӏулаллахь яхаш дола ши дош Ӏарбий дешаш да, моллагӀа долаш дола къамус, моллагӀа долаш дола арабский словарь, хотя бы арабско-русский Баранов словарь хьаэце тӀехьа, цу тӀехьа хьадоагӀаш, маӀан тӀехьа Ӏояздаь. Къуръан чу основани хьайоагӀаш: «تعالى الله عما يشركون». Ал-МутаӀали ва из, Ал-МутаӀали яхар шийх мел бетташ бола новкъостий, шийх боаца боацаш, цӀена а волаш, оагӀув моттиг йоацаш, цаӀ волаш вола Даьла. Яхаш я хьа, аз дийшача Даьла Къуръан мур яхаш я-кх. АллахӀ мел оалаш хиннав оал-кх: «قال الله تعالى», лакхе волча Дала аьлар: «تعالى الله، تعالى الله، تعالى الله، تعالى الله، تعالى الله», аьнна, хьайна вирд даь духхьал дог цӀендеш воалл-кх хьо, тавхьид Ӏочуоттадеш воалл-кх хьо. «Ӏалаллахь, Ӏалаллахь, таӀалаллахь» цхьан маӀан доларга, «Ӏулаллахь, Ӏалаллахь, таӀалаллахь» цхьан маӀан доларга хьона хам хов. ТӀаккха шоллагӀа «Ӏуллахь» яхар Ӏарбий дош да. Яха йиш я-кх ший саго цхьан практика. «ХӀува» яхар замир юкъе, «ХӀува АллахӀ». Хьафиз СуютӀичо Даьла бӀоагӀа цӀи оал-кх, исмуллахӀил аӀзам, пхийтта мазхӀаба юкъе цхьа мазхӀаб да, «ХӀува» яха мегаш хилара. Яхталаш ший оалча. Пайда боал цох, пайда балац цох. Пайда боал, даьчоа ховргда-кх пайда боале, من ذاق عرف. Ераш я 17 хаттар да, фикъхӀа хаттар чу укхо хьаоттадаь долаш да. Но фактически я 17 хаттар чу доагӀа тхьовра оаха хьаоттадаь долаш да цхьан хаттара. ما هو المنكر شرعا وما هي شروط تغييرها؟ Вот шарӀангахьа мункар долаш дола хӀама малагӀа дар да, малагӀа шуруташ да цун? Вот ер шарӀангахьа Ӏа мел дийцар мункар хӀамаш дий ераш, дац ераш. Вот цу чу хьакъоастаду-кх. ШоллагӀча чу Ӏочухьовай из хьа безам бале, ما هو البدعة، مفهوم البدعة شرعا؟ وهل يجد أو تجد في بلادنا أمور محدثة متفقة على بدعيتها عند الأئمة؟ Вай мехка наха лелабеш дола Ӏамалгахьа, иӀтикъадагахьа, уммата барт тайна шарӀангахьа бидӀат хилара белхаш дий аьнна царна юкъе додийра. Вот цу чу доагӀаш да хӀамаш. ТӀаккха хӀара хаттара жоп лургда вай, иншааллахӀ. Лургдац шоллагӀчун хӀама доказать де, шоллагӀвар ӀотоӀаве, жоп денна да дац али, нах дӀакхетабе укх хаттарашта. ХӀана, ер хаттараш хьа ма оттадаьдий укх Ӏаламнаха, наха юкъера даьржа доландаь. Шоай цхьа кхы-кхы оагӀорахьа жопаш доландаь, шоай хӀама тахка безам болча моттиге яландаь, дерригаш Ӏо а хайша, тхьовра белгалдаьча тайпара истол мехка бӀаргагуш, хӀара хаттар доаша-доашаш, Къуръано, суннато яхача тайпара хинна даларе, чӀоагӀа хӀама хургдар цох. ИншааллахӀ, хургда из тӀехьагӀа, Дала аьннадале. ГӀерташ доацаш, Ӏетташ доацаш. ГӀалгӀай да-кх вай, бусалба нах долаш гӀалгӀай да-кх вай, вай мохк, мехка дахаш дола нах да вай, вай мохк тоабе, вай къам тоабе, вай мехкара нах тоабе, бусалба нах тоабе, дина бокъо хьаллаьккха, иштта цунга тӀехьа хайша. ШоллагӀа дола хаттараш في العقيدة, Ӏакъидатагахьа да са, йоах. Хьалхардар حكم الاستغاثة بغير, ши хаттар да. حكم الاستغاثة بغير الله. АллахӀ воацача кхычунца, кхычунгара гӀо дехар. АллахӀ воацача кхычунгара гӀо дехар Ӏибадат да, Ӏибадат дац аьнна. Иштта оттадаь хила дезаш да-кх укхо ер. Ӏакъидат хаттар дац ер, фикъхӀа хаттар да. Ӏакъидата хьашт денар Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб ва. Ибн Таймийя кхо жоп да цунга. Вай массане барт тайна да цхьа хаттар. Ӏакъидатагахьа из хилара орц дехара. АллахӀ воацаш кхы вар, АллахӀа кара хӀама доацаш шийна гӀо де йиш я яхар. Из хьа дог тешаргахьа вопрос ма дий. Амма да АллахӀ воацаш кхычунгара гӀо дехар. Хьарам дола доакъаш да, хьанал дола доакъаш да, суннат дола доакъаш да. Всё. Значит, фикъхӀа хаттар хиларий хьа? Хилар. ШоллагӀа хаттар да Ӏакъидатагахьа الخرافات. Харафаташ. Харафаташ фуй, нах шоашкара хьадагадеха, цхьаккха бух боацаш дувцаш дола йоахараш да-кх лоацца. Сказкаш санна хӀамаш. Укхо йоах вай мехка наха дувца-дувцаш латташ да йоах ер хӀамаш. Хьалхардар: أن شيوخ الطرق مرسلون من عند الله. ТӀарикъата шайхаш Дала баьхкийта элчарчий ба, аьннад йоах. Хьано? Даьла элча Мухьаммад дӀаваьнначул тӀехьагӀа, Ӏийса пайхамар Ӏовоссар дӀадаьнначул тӀехьагӀа, укх лаьттан букъа тӀа цхьаккха пайхамар воагӀаргва яхаш саго керастал ма дой. МалагӀа саго аьннад тӀарикъата шайхаш Дала баьхкийта элчарчий ба? Ну, укхаза Ӏояздаьд из, مرسلون. Рисалат яхачох ма дий, расул яхачох ма дий, укхаза Ӏояздаьд. مرسلون, Дала баьхкийта элчарчий ба. Ну, нагахьа санна ер кхы а кхыдар ала вале, дӀа хиле воккхача саго кхычо оал, овлияаш Дала баьхкийта ма бий, шайхаш Дала баьхкийта ма бий. Кхы хьан баьхкийта уж? Даьла овлияаш оал цар, из яхар цаӀ яхар ма дий сона. Паччахь Дала вайтав оал хиле саго. Хьан вайтав из? Из ма кхы хьивар езаш, Ӏаламнаха къувсале хаттар мичад. Нубувват нубувват да, машихат машихат да. Нубуввати машихати цхьа хӀама да аьнна вӀашагӀкхетар сийдоацаш саг ва-кх эггара кӀезигагӀа. Цун хьукам дар да-кх, нагахьа санна саг вале хьатӀавийха, Ӏовха вай шинна яр цхьана. ВӀаштӀехьавий хьо? Пайхамарал, шайхал яхар ши хӀама да хьона. Мел лакхваларах шайх пайхамара дарже кхоачаш саг вац хьона, Даьла вели ва хьона. Белгалдаь да-кх из. ШоллагӀа: أنهم يزورون دفاتر أعمال أتباعهم. Да, шоай муридий Ӏамалаш дӀаяздаь тептараш хувц цар, аьннад йоах шайхаша. Даь хувцац, саго хувцац сага тептар. Тептар малейкашка да. Тептар дӀаяздеш дар малейкаш да. Но амма бакъда саго Ӏамал хьаяьчул тӀехьагӀа АллахӀо цу тӀара хӀамаш дӀадоаду. Саго сагӀа деннача даха-дахе сагӀа ӀотӀаэтта из дӀадов, малейка хой, малейка ца хой. Нагахьа санна цхьан Даьла велес аьнна дале, ше шафаӀат ду, аз дӀадоаду аьнна дале, хоаттадергда-кх вай цу Даьла велега фу яхар тӀехьа, мишта да из. ШоллагӀа из Ӏакъидат хаттарашта юкъе ши дахьа деш хӀама дац, из яхаш, из кхайкадеш кхы саг вац. قال أن أمور الكون تحت تصرفهم, е кавн шайхаш доал деш я. Кавн яхар АллахӀ мел воацаш бола кхоллам ма бий. МалагӀа вар ва из АллахӀ мел воацаш бола кхоллам хьакхелла, царна доал деш, из лелабеш вар, тӀаккха رب العالمين яхар из кегар ма бий, из яхаш саг ма вац. Сона хеза дац, нагахьа санна вале саг хьатӀавийха, сага хьукам дергда вай, цхьан шайхо аьнна дац. Е цхьацца дола метте тӀаоттадаь малейкаш да, вот из малейкаш соца дагадоалаш ва, соцаш дагадоалаш ва, цхьан Даьла веле аьнна дале, вот из тохкаргда-кх вай, аьннад цо из, аьнна дац хьожаргда вай эггара хьалха, нагахьа санна цу Даьла веле из аьнна дале, фу яхаргда санна аьнна, цхьа хьукам даь хоаттаргда вай цунга. ДиълагӀа: أنهم يعلمون الغيب. لا يعلم الغيب إلا الله. ГӀайб хов царна, къайлагӀа мел долаш дола, хургда мел долаш дола, хинна мел долаш дола, хила мел дезаш дола хӀамаш хов хац, АллахӀа мара хац. Дала хайтачоа цо хайта боараме. Пайхамара цхьацца хӀамаш боарам хайтаб Дала, цхьацца кашамашта наькъа тӀа Даьла цхьацца хӀама гучадаьккхад Дала. И всё. ТӀаккха гӀайб ховр АллахӀ ва. ДиълагӀа: أنهم يتولون سؤال القبر ويدخلون أتباعهم الجنة. Каша барт хоаттам эцаш бараш уж ба, шоай мурдаш ялсмале дӀачубугаш бараш уж ба. Из саго аьнна дац лаьттан букъ тӀа. Но амма бакъда вайцига латташ дола къамаьлаш тӀехьа къамаьлаш да. Шин тоабано дувца дувцаш, шаккхе тоабано харцахьа дувцаш хьона бакъдар дезе. Цхьабараш Ӏо а хайша, цох кхарда а кхардаш, бела а белаш, хӀуттар а беш, из Ӏакъидат хаттар да, хӀанз цӀагӀа яздаьча тайпара керастал ду цар яхаш. Ладно, Ӏакъидат хаттар да аьлча, Ӏакъидатагахьа керастал деш ца деш фуруӀаш ма дий. Допускать ду из. ХӀана аьлча гӀайбиятех часть я суал, самӀиятех часть я. ШоллагӀчар хьачувоагӀа, действительно, цу чу хьачуваьле, Ӏо а хайя, юкъе Ӏоэтте, жопаш телаш, Ӏочувалар лаьтта Ӏо ца кхоачаш дагӀа деза, из а кегий да, харц хӀама да. Амма бакъда, тахан вайцига юкъе даьнна доацаш, тхьовра денз Ӏаламнаха дувцаш хьадоагӀаш цхьа къамаьл да, шафаӀат дергда тӀарикъатах болаш бола шайхаши, мазхӀаб даьши, шоай атбаӀашта, каш ца эцаш хана, каш чу барт хоаттам эцаш хана, махьшаре хьабаьхкача хана, пайхамар хьастам баьхкача хана, мизан-тараза эттача, сират тӀа дехьа боалача хана, цар шафаӀат дергда царна яхаш дола къамаьлаш да. Из къамаьл даьд Илисха-Юртара Хьажо Ӏабдуссалама ший жайнага дӀа а хаьтта, камил волаш вола муршида шурутӀаш малагӀаш да яхаш белгалдеча метташка аьннад цо, вай укхаза Ӏояздаь ма дий из, муршида шурутӀаш малагӀа хила деза аьнна, цигача Хьажо белгалдаь хӀамашта юкъера хӀама да, из диъ мазхӀаба жоп луш хила веза. Ма аьннадий Ӏаламнаха, из бакъ да, диъ мазхӀаба жоп далар яхар, Ӏо а хайна йоазув, яздар, дешар яхар дац, цу диъ мазхӀаба болхамаш довза а довзаш, царна жоп дала вӀаштӀехьадалар да, ала дешанза вале а из вӀаштӀехьадаьд, Даьла вели Дала цунна хайте. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа цига къаӀидат йоалаяьй Илисха-Юртара Хьажо, хӀана аьнначул тӀехьагӀа къираати, китабати шарт дац нубувватагахь, فضلا عن المشيخة والولاية йоах цо. Нубувватагахь, рисалатагахь боацаш бола услови шайхагахь хӀаьта а хургьяц, значит, вай пайхамар умми хиннав, хила йиш я из йоах цо. Амма бакъда диъ мазхӀаба хьо жоп луш вар аьнна тӀарикъата шайх хила йиш яц хьа йоах цо, дӀахо царна хила дезаш дола белхаш хьа макъамул ихьсан хьо йовзаш веце. Далла гарга Даьла вели волаш цу метташка, пайхамара варис волаш цу меттиге хьа еце. Иштта ца хилча мишта дергда цо шафаӀат царна цу кхаь йиъ метте аьнна цо? Хьал шафаӀат. ТӀаккха самӀияташ шиъ я-кх вай самӀияташ. الغيبيات التي ذكرها النبي، الغيبيات التي سكت عنها النبي, шин даькъе я уж. Пайхамара Ӏайийца гӀайбияташ я-кх, барт хоаттам эцаргба, барт хоаттам Мункар-Накира эцаргба. Махьшаре хургья, сират тӀа хургда, мизан-тараза хургда. Пайхамар хьаст хургба, шафаӀат хургда. Уж сабит да. Но амма бакъда мишта хургда цар сурташ белгалденначарех да. МоллагӀа волча цхьан Даьла велез йоах-кх, сират тӀа сурт иштта хургда. Хаьтта аьннадий цо из, аьнна дутт-кх вай цо из аьннача тайпара. Ибн Хьаджар ХӀайтамечо аьннача тайпара, Фатава Кубра: «هم أهل لذلك ويسلم قولهم», цу муш метте из хӀама Дала бӀаргадайта хургда цар цхьан оагӀорахьа. ТӀаккха иштта да вай, шафаӀат, барт хоаттам каш чу сацабий вай? Ба. ШафаӀат каш чу сацадий вай? Да. ШафаӀата сурт мишта хургда яхаш дола хӀама белгалдаьд цхьан Даьла велез. И всё. ӀотӀатоттаргда-кх вай из. Да яхац вай цох, нет яхац вай цох. Тешар тешал, ца тешар ма тешал, но бакъда керастал деш а, бидӀатун иӀтикъадий хулаш хьарам хӀама цо деш а дац из, цхьанне ше харцахьа кхайкадаь, харцахьа кхетадаь, харцахьа дувцаш долча хӀама мара. Из я цун оагӀув. أنهم في وسعهم تغيير الأحكام الشرعية ونسخ بعضها ووضع الأخرى. Цар низ ба шарӀан хьукмаш хувце, насх де, цхьаькхаш ӀотӀаоттаде даьр бац-кх. ХӀана аьлча Илисха-Юртара Хьажо хьадаь къамаьлаш тхьовра денз боккхийча наха яхар, Ӏаламнаха дӀа ца гӀаш цхьа хӀама хьа ма делаш. Аз шоана дувцар Къуръан да шоана. Даьла Элчано ца аьнна долаш дола цхьа хӀама аз багах дӀааьлча, цо ца баьккха, цхьа аз дӀабаьккхача, АллахӀа ший дарже вохийгвар со, яхад цо, каждый Даьла велез яхад. Дац. ХӀана аьлча из Даьла Элчан кара хӀамаш тӀехьара хӀамаш мара дац. Но амма бакъда мужтахӀидун мутлакъан иджтихӀад де йиш я Даьла велез, мазхӀаб дас йиш я даьр. باب الاجتهاد مفتوح. Это другой вопрос. ТӀаккха ер харафаташ, акхарна юкъера хаттараш хайра вайна. Лоацца аьлча, фактически кхы дашта дезаш дац, хӀанз аз дешачул совгӀа кхы хӀама дац укхаза, дӀахо ца кхеташ долаш дола хаттар Ӏохайша, моллагӀа волча сага царна доашургда вай. Тасаввуфагахьа تبيين حقيقة التصوف яхар да, حكم التصوف да, وجوب المرشد الحي الحاضر декхар да, شروط الانتماء إلى طريقة الصوفية. Ер тасаввуфагахьа хьачуваьнначун эша хӀамаш мара, мича фактически вай мехка къувсаш латташ дола хӀамаш тӀехьара хӀамаш дац. Тасаввуф да-кх علم الأخلاق، علم التزكية، مقام الإحسان. Тасаввуф из да-кх. Муршид, мурабби волаш, из болх бовза-бовзаш, Даьла вели волаш латташ вола саг хила веза-кх. Шуруташ да-кх уж фикъхӀа, тасаввуфа хьукам деш, фикъхӀан ахькамашца гӀолла, хьай дог ӀоцӀендаь, Даьла хьехавеш, ламаз деш, марха кхоабаш, Даьла хьехавеш, салат доахаш, Къуръан дешаш, бусалба наха гӀулакх деш, курсал дӀа а даьккха, дика саг хьахилар. Всё, кхы хӀама дац цигахь. Иштта вале суфи ва хьо, иштта веце вац. А вож цар вай мел леладеш дола хаттараш, таьзет сагӀа дааре, мовлат дешаре, жамаӀат зикр аларе, зикр дале, вирдаш дахаре, тӀоараш деттаре, дакъийца хьалболхаш хана дий хьона, цу метташка зикр оалаш бахаре, юха чубаха. Уж-м деррига фикъхӀ хаттараш ма дий, тасаввуф хаттараш тӀехьа цхьа хаттар мишта царна юкъе. Из мишта тасаввуф? Тасаввуф макъамул ихьсан ма йий хьа, Ӏилмул ахлакъ ма дий хьа, Ӏилмут тазкия ма дий хьа. Цудухьа ераш фикъхӀа хаттараш тасаввуфаца вай ийдечул тӀехьагӀа тасаввуф, фикъхӀ фу я ца ховш дус вай. Дийшача наха мара вайцига фактически тасаввуф фу я хац. ШоллагӀа цо харафата юкъе укхо хоттадаь доацаш, масала, жаназата ахькамашта юкъе, хӀанз масала, вайцига леладеш дола хӀамаш дий, хьалац вай. Фактически хьажий мурдаш духьал оттадаь хаттараш ма дий, уж дерригаш да. Вот цо хьажий мурдаш лелаеш йола хӀама хьалац вай. Саг венначул тӀехьагӀа дакъа лувча дий, мерчи дола. Цунгахь цхьаккха хилаф яц, массане цхьатарра боза дола. Дакъа ламаз ду, массане цхьатарра ду, цхьаккха хилаф яц. ДукхагӀа кӀезигагӀа, дикагӀа нах дукхагӀа. Берригаш кашамашка хьалбоах, хьалбаха мегаш хилара цхьаккха хилаф яц. Каш доаккх, 2 метр Ӏаш доаккх, лахьт доаккх. Цунгахь цхьаккха хилаф яц, просто укхаза дезагӀа да, дезагӀа да аьнна, цхьацца ца кхетаргба, шаккхе мегаш да, цхьа дезагӀа да ала хӀама дац. ДукхагӀчарна къулбехьа дезагӀа да аьнна, дукхагӀа шаккхе мегаш да аьнна. Ну, Илисха-Юртара Хьажо цу хаттара аьннар фуд хьал, Илисха-Юртара Хьажо. Аз хьога хьалха белгалдаьд, хьалха белгалдаьча хана цхьацца дийшача наха комментареш йир цох. Илисха-Юртара Хьажо цу хаттара аьннар да, хьажал, цун жайна тӀара Ӏодешаш да шоана аз. Ер Илисха-Юртара Хьажа набахта лаьца воаллача хана цун мурид хиннав Ӏабдуссалам яхаш. Цу Ӏабдуссалама Илисха-Юртара Хьажага дӀа а хетташ, цо жопаш телаш, 23 хаттара цо денна жопашта юкъе жоп дир. Цул тӀехьагӀа набахтара араваьнначул тӀехьагӀа Ӏарбий меттала перевод яь, Мусал Казимун Накъшбанди яхаш волаш вола воккха Ӏалам саг волаш, салихӀ дика саг хиннав, из дӀахьожаш, е дӀа мактаба я из, ер МатбаӀа аль-Джулан яхаш, Сири хиннай из, 1330 году печатать даьд жайна. Вот укхунна хьадоагӀаш мел долаш дола къамаьл, эггара цӀенагӀа долаш дола Илисха-Юртара Хьажий къамаьл дар. Хьал, жайнага вай диллачул тӀехьагӀа дий, хьадисашка вай диллачул тӀехьагӀа, Даьла Элча лахьти чу веллав. Из хаьдда. ХӀана аьлча цхьа-шиъ хьадис хьадоагӀа цун лахьт даьккха хинна. А пайхамар дийна волча йолча заман чухь лахьт а доаккхаш хиннад, харш а доаккхаш хиннад. Цхьатарра. Цудухьа Даьла Элча дӀакхалхачул тӀехьагӀа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, малагӀа болх байтаб вай аьнначул тӀехьагӀа асхьабаш башха баьннаб. Абу Бакр Сиддикъа аьннад, ши саг хиннав цар. Маккера вар лахьт доахаш хиннав, Мадинатера харш доахаш хиннав. Пайхамаро хьалхагӀа хьавеначунга болх байташ хиннаб, саллаллахӀу. Шаккхе пайхамар суннат тӀа хьал дийна волча хана пайхамаро хьабайта болх из ба. А лахьт укхазахьа, лугӀатагахьа, шарӀагахьа, шиннех лахьт оал. Къулбехьа яхар Ӏаламнаха мара бац, цхьаболаш ба дезагӀа да яхар мара. Цудухьа пайхамаро аьннача тайпара шиннех саг вохийтаргва вай, хьалхагӀа хьавеначунга болх байтаргба вай, аьннад цар. Цига дӀабахача, «اللهم اختر لنبيك أفضلهما», аьннад Абу Бакр Сиддикъа, везан Даьла, хьай пайхамара дезагӀдар харжалахь. Харш доахар цӀагӀа хиннавац, лахьт доахар хьавенав, пайхамара лахьт даьккхад. МалагӀа оагӀорахьа? Цхьанне жайнахьа хьоахадаь дац пайхамара, малагӀа оагӀорахьа лахьт даьккхад, лахьт даьккхад мара. А лахьт яхар ما يحفر في أسفل جانب القبر قدر ما يدخله الميت ويستره لغة وشرعا. Лахьт яхар да каша цхьан оагӀорахьа дакъа дӀачудилла, дӀа къайладаккхал боараме харш дӀачудаккхар. Пенгахьа дехьагӀа или сехьагӀа. Ну, къулбехьенгахьа дезагӀа да яхачар санна, йоах, пайхамар цигахьа виландаь йоах шоана цар. Къулбехье езагӀа йоландаь. Ши оагӀонга вай дулча къулбехье езагӀа я, цудухьа къулбехьенгахьа дезагӀа да из, йоах, массане. Амма бакъда, вешта пайхамар къулбехьа ма вилавий. Укхазахьа ма бехке ю оаш. Пайхамара нийса духьа ма дий оаш леладеш дола хӀамаш яхаш наха хӀама дувцандаь яхац. ТӀаккха шоллагӀа ер къамаьл аз ду, из къамаьл деш болчарна шоллагӀа, Илисха-Юртара Хьажий мурдаш да тхо яхаш, Хьажий цӀерагӀа къамаьл дечарна, валлахӀи, Хьажо аьнна доацаш да. Даьла Элча къулбехьенгахьа дӀавеллав, Элча къулбехьенгахьа дӀавелландаь гӀулакх лаьца укхазахьа вола доккха тхо яхачар. Оапаш ба из. Велла вац Даьла Элча къулбехьенгахьа, укхазахьа хьоахадаь дац, хац мичахьа веллав. Хьажо иштта аьнна дац, хьал Хьажо аьннар ер да. Илисха-Юртара Хьажо укх хаттара фу аьнначунга дӀаала мара дац аз яхар. Хьалха Хьажага дӀахетта: «وأما قول العلماء رحمهم الله», йоах Илисха-Юртара Хьажо. Ӏаламнаха къамаьл да, йоах, Дала къахетам болба царах. МалагӀа дар? «بكراهة دفن الميت ملتصق الظهر بالجدار الشمالي من القبر فليس له أصل ثابت». Саг каша дӀаволлар карахӀат, пенагахьа букъ болаш, лахьтигахьа бат йолаш, къулбехьа оагӀув йоацаш, вокх оагӀорахьа лахьт даьккха дӀаволлар карахӀат да, яхаш цу Ӏаламнаха, цхьаболча Ӏаламнаха деш дола къамаьл основани йоацаш да. Аслун сабит вий, пайхамара хьадис дезар вай. Из карахӀат да. Из дац. إنما هو مأخوذ من الفروع على بعض أقوال الفقهاء. Из цар деш дола къамаьл фуруӀашкара да, основашкара доацаш, цхьаболча Ӏаламнаха даь къамаьл тӀара хьаийца да. МалагӀа дар из къамаьл? Делахь къулбехьа дӀаволлар суннат да цар аларо, значит, укхаза дӀаволлар карахӀат хул-кх аьнна кхетадаь даь къамаьл да из, йоах Хьажо. Ирсхар Хьажий къамаьл да ер, са къамаьл дац ер, сага къамаьл дац. Хьажо фу аьннад яхачо ер ала деза, цул тӀехьа укхунна критике волчо хьажа, укх къамаьла хьажа критике е сона еш яц. Ший къоастаде деза. والثابت, хьалхахьа Хьажо фу йоах, والثابت, нийсагӀдаре, дезагӀдаре, ما اختاره النبي صلى الله عليه وسلم لنفسه. Пайхамаро шийна хержар да дезагӀдар. Эггара дезагӀдар Даьла Элча веллача тайпара дӀаволлар, йоах Хьажо. Даьла Элча лахьтийча веллав, из хаьдда да. МалагӀа оагӀорахьа веллав, цхьаннахьа жайнахьа хьоахадаь дац. Хьажо йоах: فإنه قد دفن على الهيئة المذكورة, пенагахьа букъ болаш, лахьтийгахьа юхь йолаш, иштта дӀавелла воалл Даьла Элча. Сенах хайна цунна, хац цунна. Даьла вели ва из. ГӀан набарах Дала бӀаргадайта хургда цунна. Хьажа цӀа ваха пайхамара «Ассаламу Ӏалайка» аьнна зерате эттача хана бӀаргадайта хургда цунна, каш эггара зӀамагӀа йола карамат част я из. Караматах тешаш волча ахӀлу сунна вал жамаӀат цох тешаш ба. ТӀаккха валлахӀи тамашийна хӀама дац, цу мо саго аьлча фактически цунна могадеш дола къовл да из. Из йоах цо, дезагӀдар пайхамар веллача тайпара воллар да, пайхамар укхазахьа веллав ях аз, цу духьашка ях аз, сай мурд укхазахьа вола, пайхамар веллача тайпара дӀаволла. وأما الدفن على ما اعتاد عليه أهل زماننا فليس بمكروه. А къулбехьа волча оагӀорахьа лахьтадаккхар е карахӀат дац, е харцахьа дац, суннат да из, маьл болаш да из. ХӀама яхац аз, йоах цо. ولكن الأحسن المحمود, дезагӀдар пайхамар веллача тайпара воллар да. وهذا هو الحق وماذا بعد الحق إلا الضلال. Бакъдар ер да, укхунна дӀабаьнна никъ тилабенна никъ ба, йоах Илисха-Юртара Хьажо, укх хаттара жоп дала волча иштта деза. ЦаӀ из да вайцига кхайкадеш дувцаш латташ дола. ШоллагӀа дакъийса хьалболхача хана чӀоагӀа зикар оалаш бахар. Хьажал, из, иншааллахӀ, белгалдергда вай, цхьаккха Ӏаламнаха хилаф йолаш хӀама дац фактически. Ӏаламнаха юкъе хилаф я дезагӀа малагӀа да яхачунга мара хилаф яц цунга. ХӀана, ла илахӀа иллаллахӀ яхар бидӀат дац, Ӏа чӀоагӀа яхе, Ӏа шортига яхе. КхоалагӀа дӀа каш дӀакхаьчача хана цу метташка заӀам дешар, Къуръан дешар, Даьла хьоахавар, бӀаь зикар да, из суннат да, маьл болаш хӀама да, хӀана, пайхамаро шоай веннача сага гешт дар деха, дуӀа де аьнна, бала боарам оттабаь боацаш. Но амма бакъда цу метташка дӀа зерате деш дола зикар каша гонахьа ду или го боах каша. Вот из болх да тӀаккха. Каша гонахьа тӀаваккха дар, каша го бахар да-кх. Нигат даь, кхо го боаккхаргба аз, ворхӀ го боаккхаргба аз, 15 го боаккхаргба аз аьнна, дӀаволавале нигат даь, вот из го бахар тӀаваф да. ТӀаваф Ӏаламнаха башха баьннаб хьарам да, карахӀат да. Керастал дац хадда. Кхаь мазхӀабо хьарам да йоах, ШафиӀий мазхӀабо карахӀат да йоах. Ахьмада мазхӀабо карахӀат да йоах. ШафиӀий мазхӀабага хьарам да. Маьл ца хулаш хилар уммата барт да. Делахь цу метташка зикар даьчул тӀехьагӀа из тӀаваф хургдий тӀаккха? Кхо го аьнна нигат даь дӀаволавалчун тӀаваф хул цох. Ну, кхо го, 10 го хӀама аьнна доацаш, ла илахӀа иллаллахӀ яхаш меттиг кхувсавенна, кхувсавенна, дӀа хьажий мурдаш деш дола зикар даьд-кх. Цу тайпара зикар хьадеш тӀаваф хилац цох. Но амма бакъда сурт да цун тӀавафа, йоах Ӏаламнаха. Ца хуле а, ну, ца деш дикагӀа хилара хаьдда да из. Из жайнаг долаш да-кх. Но амма бакъда Илисха-Юртара Хьажо де аьнна, де аьнна дац дера. Масала, хьажий мурдаш даьхад из. Из каша гонахьа зикар дой, го боахе, мишта тайпара дале. Илисха-Юртара Хьажий наькъа из духьал хилар-м хаьдда ма дий. Хьажои, цу Хьажо кхайкабаь мурдий наькъа духьал хилар-м хаьдда да. ДӀахо жайнаг долча хьукам ер да цун. Из де дезаш дола хӀамашта юкъера хӀама дац. АллахӀо тавфикъ лолда вайна, АллахӀо кхетадолда вай. АллахӀо цхьоагӀо яхаш хӀама хьайой гӀалгӀай мехка багӀаш болча бусалба наха юкъе, къаман хӀама хьалдаргдолаш, бусалба дина хӀама хьалдаргдолаш, вай цхьоагӀо сий хьалларгйолаш. Дала тавфикъ лолда вайна, Дала нийсдолда вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.